Selamat sore Bunda. Untuk teman kita ngeteh, kita akan bikin camilan pisang goreng pasir. Bahan yang harus kita siapkan adalah 5 buah pisang yang sudah kita kupas, 100 gram tepung terigu, 2 sendok makan gula pasir, sedikit garam, 1 bungkus vanili, 250 gram tepung panir, dan sedikit air. Kita akan bikin adonan basahnya dulu. Masukkan vanili ke dalam tepung terigu, gula pasir 2 sendok, sedikit garam. Tambahkan air sedikit demi sedikit sampai adonan encer. Setelah adonan basah selesai, kita potong pisang menurut selera kita. Selanjutnya, masukkan ke adonan basah terlebih dahulu. Baru kita gulingkan di tepung panir. Lalu sampai rata. Ulangi sampai pisang habis. Siapkan wajan dan minyak. Tunggu sebentar minyaknya panas. Pastikan minyak panas dulu. Setelah panas, kita mulai menggoreng. Goreng hingga kuning kecoklatan. Setelah kuning kecoklatan, kita angkat dan tiriskan. Pisang pasir ala Bunda Lisa siap untuk menemani ngeteh sore kita. Selamat mencoba resep kami ya Bun. Semoga berhasil. Terima kasih.